Guys, good morning. Welcome back to my channel. For today's video, we're going to Lion Rock. By the way, unang hike sa 2026 ni guys. Nagbaklay pa mi paingon sa starting point. See you there. So hi guys, welcome back to my channel. For today's video, we're going to Lion Rock. So we'll start from Montaisin MTR station exit E and via Shopping Pass Road. So dito tayo mag-start guys. Montaisin exit E, then turn left. Go to the minibus terminus. Go to the minibus stop. Look for the minibus Eaton M. This one. Eaton M. You drop off at the Fat Jong Temple. Ito nga temple guys, Fat Jong Temple. So yes, so you go up guys ito. Nara yung temple. Sumuna yung temple guys. Hindi lang na kayo focus ka guys. Bawal. Then ito pataas. So, tama ba? Keep going. So continue pa din sa Shopping Pass Road na daan. Continue pa yun guys. So, kato nga dalan guys, keep going up ra gyud ka until maabot ka diri. Hani, Lion Rock. Oh. Daoy maura ni 1 hour na di man ta hangakon. Adto na ta guys. So, padayon ta og kat-kat. So here guys, dire Lion Rock. So 1 kilometer na lang guys, then half hour. There, over there. Okay, let's go here. Dili kasi ma-confuse mo. So dire rata sa bus. Ay, oo. Uy, kabalo ka? So Lion Rock dire. Dito. So let's go. Bugata pa di mong tiil. Guys, Lion Rock, altitude 495. Okay. Lion Rock, 1 hour, half hour pa kay dito. Kita mo na guys. Kana dagang kay tao o diha. So, let's go. Adto ta sa buntot sa Leon. Buntot daw na siya guys, kanang naidaghan tao. So diha to guys, diha silang Catherine o si Alden ng lingkod. Nga. See? Dili clearing guys, oy walay clearing. Mas ikog guys, ikog do ni siya. Wala lang kita drone busa, dili siya maklaro. Then wala siya haze gid siya guys, kanang grabe siya. Blurry look. Dili siya daghang siya tao guys eh. Hindi mi ganahan ni grasya mo ingon ani nga daghang tao. Naanan mi sulo-sulo. Now guys. Diba? Grabe.
Tapos guys, isa ni mo kaligid. Ano ba siya? Ang oras. Ay, Diyos ko Lord. Murag di jud kabuhion guys. Grabe ka bakilid. Jesus Christ. Ay, bakit ba? Tilid ka po. Ginoo ko Lord. Grabe ka bakilid guys. Murag mapulpog ka igo abot sa bus. Hindi na kaikita. And ay bata nga gwapuhon. Din ka to buntot daw to siya. So madto mi dito. Modo na siya. Masaka si girly sa ikog sa layon. Sa ikog sa Lion Rock. Masaka. And na. See? Mas taasan. And oh my God. Guys, dili mo basta-basta. Look. Did you come mabuhi? Lord God. Jesus Christ. Di ay ang. Wait lang ha. See? Ano na gina? Dire ra gyud ta magluya. Dire rang laay guys kay wala lagi. So, nana siya kabakilid. Here. Sing guys, grabe siya. Super. Then ano lang siya. Ano lang siya ka simple. Wala jud kay makita. Okay, bye. Wala lang jud siya ko ang guys. Haze siya. Tapon yung kaulumpas. Correct. So from Lion Rock guys, diri mi moagi mo baba sa Colon Pass. 1 hour, 1/2 hour and 0.5 kilometer. So diri mi basin makahapit mi sa kuan guys, Rock. That's all for today's video. That's all for Lion Rock. Thank you for always watching. See you next time. Bye.